Кыштың өңү. Хүн саап, хар чагда, оран-таңдыны ак харлар шып. Кижиниң седигили безин хара бодалдар чүдүп. Акыр харга седигилдиң аайы чымчаар. Даг дег хараны довук дег ак базар. Кыштың өңү кайгамчыктыг. Соок хүннер арын-нүүрнү аажыда доңдурза-даа, кижиниң седигелиниң иштинде ажыг чүүлдерни чидириптер. Харның ыыттары, харның соок болза-даа, кижиге чоок көрүштери. Хар, сен мээң седигелимниң иштинде чажыттарны билир, бичиир. Чырык хүннүң герили ышкаш чалбаштанып турар сен. Дег хүннү көргер мен. Солун-дыр аа. Харлар, харның бо ыыттары безин кайгамчык. Чылдың дөрт өңү кыш, кыштың өңү ак. Ак дээн бодалдар, ак дээн өңнер. Кайгамчыктыг череш. Кижиниң бодал-сеткил арын-хөөзүнге безин кирип келир. Кыштың өңнери. Кыштың өңүнге мен дыка ынак мен. Кижилерниң баскан истери кажан-даа дөмей турбас ышкаш өске болдунарлар. Сургуулум, өөренир факультеттерим, ой, ак харны.